Ane Pedersenimik ateqarpunga. 2008-milu Ilulissat Kommuniani ilinniarnera aqqutigalugu misilittaasimallunga. Praktikkerlunga. Isiginnaagassiaq sanasussanngoratsigu imaluunniit eqqarsaatigileratsigu sananiarlugu. Silaannaap allanngoriartornera nunatsinni qanoq eqquisimanerani inuiannut. Apersugassatsinnik assigiinngitsunik eqqarsaateqarsimavugut. Aalisartut, piniartut, immaqaluunniit inuusuttut kikkut nalunnginneraat eqqarsaatigisimavarput. Piareersaassutigalugulu suut apeqqutigineqarsinnaanersut. Ulluinnarni inooriaaseq qanoq eqqugaasimanersoq. Taavalu qanoq sunniuteqarsimanersoq apersuutigisimavarput. Apeqqutit taakku piareeriarlugit. Tassa aniinnaavissimavugut inunnik naapitassarsiorluta apersuiniarluta. Siullermik inuusuttut apersorpagut kisianni inuusuttut misigisimasaat silaannaap allanngoriartornerani iluamik malugisimannginnamikku. Taava piniartut, qangali piniartuusimasut apersornerorusussimavagut. Misigisaqarnerusimammata. Assilisarlugillu silami assiliortorlugit apersorpagut pissarsiaqangaatsiarlutalu.